Selam aleykum Amûd. Like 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 like. Iştirak. Like iştirak ji me Amûdê naxweş zor hisî xweşiye. Em hotin lebo xecer lebî Hogwarts ê Harry Potter e. Lebo pir xweş e û dirêj e û ehdosin e û sihir û dergî tiştê dayê lebo me ke xweş em kê bilîzin bi hev re ez Amûdê newê Amûdê. Xwe bi ma re bin em bi hev re sekin wekî Amûdê gotî çi? Like Like. İştirak ji bîr meke. Dest pê bike. هذا هذا الزور أو يسعدنا إبلاغك بأنه تم قبولك في مدرسة مدرسة هوغورتس للسحر والشعوذة في السن الخامسة. برضه مرض به ما تقابل كلام که شکلی خود شکن عبوده اما وقتا شکن وقتا به آه ورا کو آورنده پوری خواک پوری مایه نوایه بریم بلحابه گزک که خود تکنه نوایه لبلحابه معنی واک اسکی هاری پوتر به پور پور مارنده پور ما نارنده نارنده ام بکاورن اوه او چیرو وار عمر تبي داك بلعب عجبير ذاكر پور بلعب يوم برین جی هف خوشه آه خوشه و تمام بلهابي چاپ بره بلهابي داك بلعبي تمام تكرم عبود عمرو ابا فيديو لعبة صوت It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. موسيقى That was سكويلا quite something. ها أورنا نوية يجب تسمية شخصيتك عم بكن عم بعربي بكن انجليزي اللورد خليل لا اللورد عبودي عبودي تمام اللورد عبودي عبودي نوية ساحر تمام خلاص بدأ الرحلة كارم مكتبي طبيعي. قلعك مازنة زور عبد العبوب بروفوش ها It appears we are almost ready يبدو to أننا depart. مستعدون للرحيل It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the وقت مرة spells تانية you worked. I متعوجة have, بعلمه Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force إيه to دي be أول مرة reckoned with when you بين- get your own. Thank you, بيسرع Professor Fig. عتياك I سبت appreciate you working with me before the term begins. عم زمان اهو Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to Oh, more vale, vaguely claro, defined vale. destinations than this. Though I لا، confess I لا. may have miscalculated أماكن slightly جديدة. on my first try. تسبب في Gave خوف quite the بعض fright to رواد some المسرح egoism طبعا كيف less روبك than- بروبك انا عايزها It's been مستوزن much او too دارن long. When I received your owl, I must Yeah. say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why لا don't we المفروض speak انا en route كنت to اشتغل Hogwarts? مهمة We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind عم me كيف عمل tagging along. مكتبي Not at all, sir. After you. تفضل Ages since I've been to the castle. Would be good انا to بقى see بتاع old بنين مع time بنين صار موتور سرتاري فاهم ناكل سكا هو هو تبي تشتكي هاي وتدي دو خضرني اوه باس بيبي او شو داري يا معلم ايش؟ بونك ها تدي يا خور لسر دكر تدي فيديو خوش هنا فيلم انتي عايد در بوست آه هم هوتر تشتي بيتنا لو كواس بيبي. Ne hesp, ne der, wek Baba Noel, ne ezol, ceylo tiştine. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. طالب جديد سكة سر مدني. Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of شو يعني طالب دبك شو مكتبه سهي بيجي شو مكتبه أنا سلف سر در بوز بي شو سفهم نکن. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? دي I have. Opinions differ آراء بشأن مدى خطورة رايم really is. أو رافيو تبي Convince my colleagues at the ministry. I believe he is a significant تنين هو threat. تدي And تنين it was your wife, آه. Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam. How? حواس توزي منها عواجي مع خروبر Before she died, اجي ويدنما wondering what the ministry We knew about his figure activities. يعني خي بورا عونا دنما Before I تنين could دي respond, I received this. فويش It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume دي she had to رسالة get rid of it مرشوان quickly. دقيقة To keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever لا magic نكون protects فاكر. this is powerful indeed. It Really looks radical. like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a بخير glow. لمعي Nor do I. فاهم عود بخير لمعي عبد ما نادية لو ما عندناش السرد عندك ايه. Merlin's beard! How did you? Wait! We do have the orb. ايه شو يقولوا؟ عطيناشكو اوه قلادة ميلادة ابو زور هنكو اه اظن ما بعبرتش كفرين. نعم انا شو بيقولوا؟ هو ما بقدر شو خبري دي. The key! Give me your hand! تدي فيلم هو عمود افلام دي بوش بينا بشيء بلو بدو حلقة تنين ودار وحضرتش دار كان. Are you all right? هل انت بخير؟ You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. خوينا مود بوجر عكاس فاخر تدي علاج سكا خوين نام وخوين سورة تدي او خوين تجربي بي What سيدوم happened? Poor George. I can't believe it. مسكين جورج. What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a Portkey. دبي انظر الى الارجاء دور An خبر item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. تمام دبي از چیش که چه بیم But stay نه خوین close. بخور We've no دبي idea چی که who چه بیم created بلام this دور Portkey چه خبر or why. سکه مرد به چپ راست داره معنی از اون نبی دوی لبه بر در مینی اگه چوب مشم چونه همشم ولو ما اینایی کو داره بایی. Hewş tu ku gortine te diye? How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Em li Scotlandê ne Those nako. ruins. Do you The think portkey was meant to lead us there. I do. This has not been Abi the şey day mi either diyor? of us Ki ama expected. videoya filmi, videoya film, videoya لعبة her And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Lord Abudi ده Let's see كده if we can find a path. Tabii yortuk Lord Abudi however o. faded it may be. Saka o dendike nevi günde verdade no kaz pişti خوب. Orada beşin oku. بدل مهم الطريق الى هوجو. دبي ورم كار المكتبة تزوني؟ نقام كار المكتبة. يف Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yeah. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been اتبع lost to الاستاذ time. فيك. استاذ فيك جي دخوشه. ما Hogwarts ماشي Castle نه. was built by Oh, you're and started. is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. دبي ماش بابا ماش. But, sir, ده. why was your wife searching for evidence of lost magic? تبحث عن دليل وجود. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. أول شيء. Is that هذا ice? الثلج. It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. هوا. Someone wanted to block this path. سكت تيخ سا رويك Let's see سار some ما of that قرتم. wand work you were practicing. Focus on the center. فتح تعويذة جديدة. تدي. رويك قرتنا هنا. Excellent. ليش ما دكينا كتشو ليخن. قلنا. يمكنك استخدام الكاميرا لاختيار هدف النشر. تمام. أول شيء. That was a bit rougher than I'd expected. هو معناه صار بعد المنتدية. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. هو مع السلافة بعد من شو ليخن. Ah, up there. الأعلى. لا. We're close now. It's just ahead. ده ضرب. نكم كام بر. بتا خربية. نو. هو. نو من مكتب ذاك عرب. Steady yourself. ولا تبع. Reparo! اي تديه. هو كجسر شيء. واتشيلو واتشيلو تديه. عم كيف يجي بعد من هو عم كي اورتو تشيك نه Almost there. عم فرو سيرفر بعض. ها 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 تديه. يا غدري ليخا يا كده يا كيو يا كيو يا كيو تديه. وين Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. شيء هو. مصغرة. تمام دي استكشف الأنقاض. Professor, it's a إنها mural of لوحة some kind. جدارية من نوع ما. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. أم كده رفع كان عبودة تشتري. أم كان مكتبة أم كده زربة فرشاية فرشتنا أول شيء. Professor, this statue. This may have been his home. لا مش شرط تعال. أبغى بيشوف شو ترين يعني. هالشيء. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? I'm going in هذه. What's this? Professor Fig! كوستوس بالواري أو تنا بيشي منو ماشي نوي أو قالك ما راح أوركي. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey أبو container. ذوق في اللي خص عم تيك Open دیوار که داشته گرانه Its name? إيقاظ goblin. Godric's heart. Where are we? I don't believe إيقاظ it. ال goblin. Hello? ها أموت انجام goblin. خاو كريلوي. قرشت قرشت قرشت. أوك عبودة بودك يا عبودة قرشت قرشت قرشت. ها It can't be. ممكن. أو خوينا ما Just a moment. Oh. Where are we here? goblin من موظفي البنك. لحظة واحدة بدأ أخوك يستم. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key. کلید دوزه. Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. آه ويدغب کلید قرطي معناتها نهبو. Stay close. نهبو چی او کرد. جور در کرد. بچو کلیتی قرد اختفوبي. نوه مقبل في سحر کرد كري نا سحر. أداء فيجو أداء التنقل شو كليتي قرد بخو اختفوبي. أنا توكو كليت نادو بسبب حاطط بري منو. تري ما كشت أنا سحر هذا Keep your hands نزل inside بوبن. the cards if you don't wish to lose them. شعب براي خايلو. هديه. وي شنو؟ How many vaults are نظر there? إلى الرجال. نحن ننظر إلى الرجال. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. عبود این صدمه ده نه؟ A private این entrance صدمه to ده the عبود bank این common and اوه کری عبوده. They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, Wow. could have arranged for such a service. يا جيحو ما زال اوه. You'll want to take a breath. يخوكي. A what? ردیه شکات شو مثلا That waterfall Yeah. washes away all enchantments. It's a security او كين measure. عبي كو شو ما ما بحربه این همینجا تشکی بکن نه عبود. Have you heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. سكن رقم 12 كان خاصني رقم 12. Settle in. We've quite a distance to go. ها كان وجود رقم داود دو خزنة كرة يزور ايه خير ان شاء الله اكيد. Kê? Vault number. Vault 12. Momentous day. Wextê xwe bi derbas be. On your way. Yine o qetî be. Ama ayı ben suratik nise ceride di vak bono yo te diye. O hiç şu haber yapmadı. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the به هوی glow سر دستی حارس دلم معي. جعلت عليك؟ And darker. I saw that same نادي. glow on the dragon's collar. به سر Yeah, دستی what آبی was that? دلم معي. We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. آه هو ده نحي رسالة. شكاتش خو ما وجاو تشوي تبي. أمجار. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. كان هناك goblin يدخل. In that حان الوقت لم time, يع no لم one يتح. has visited Vault 12 until today. واو شيء ولو كريتك بيخو بيجي كتادي. Vault 12. Thank you for your help. Ama tabii mi? نظام عم كتير كابن ساكن. هو tabii mi? Ama tabii mi? اه نظام. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might. instructions for Vault بخزنة 12 رقم 12 indicate that إذا I am to أساس grant محقق access to the حامل holder المفتاح of the ثم key أغلق and الباب. then close the door. Wait. إيه خطوط برسا. Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. ربما ريفاليو. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and اه focus. تديه. عم كنت تعويذ جبال من ها. اوه وطنا. قول له ارى ارى ارى. قول له. أوه. ريفيليو يا معلمين. ريفيليو. ريفيليو. عارفين ريه. Revelio. There! I saw something. هو جرك ما بيه. Move a bit closer and try again. اه خطوة بيه. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to. I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to قبيك ما دي discover تدي the وطعم secret يقبي of this ساكن vault. شاي. Lead the way. اشري بلا. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way چرا out? بیا اصلا چو چرا Do بیا you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating There if is things go one easy. poorly. Not out of Gringotts. استوچی چودو ماشي. چپ راست داره. آها. I see something up ahead. What is آه. it? That glow again. But بيتفاعل مع السحر. كنت هيك هوا. شو كنت اي بداية خو مقدمة خو شخو بداية كده الشفاعة ميتاكل استكشف. ليه؟ Lumos! What happened? When I moved towards the glow, ذهب في اتجاه it suddenly البريق. seemed as if the بدت الأرض ground was وكأنها swirling about. قوم Are you all right? أوتنشت. Yes, sir. ماشي. I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this Daddy. is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still Yeah, there, it is but the موجود. statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. بيتحرك انعكاس ضوء. Perhaps you should cast Lumos. ربما عليك إلقاء تعويذة ها يا عالمي يبغى شي أبو Lumos Lumos Lumos. Oh, ها أرى هوب. بابا تعبي من بردي. بدي دي. Lumos رقم 1. Lumos. Well done. ها والله تدي. The reflection is turning towards me. It does follow the light. اوف شايله نفس الشيء هتشوف فيلم قصة يلا تشوفه والله بيبغى راح حربية ده. Look out! Protego! آه كيوليخ تدي كيوليخ. Accio! Defendo! Levioso! Depulso! شيلو دي بورسو. Depulso! Levioso! Expulso! اوف. Confringo! بابا بردي. اوكي والله ما كيجي حيموتر. Descendo! كله. بابا كله. اسمه Stay close! يجب البقاء بالقرب من الاستاذ فيك. چی؟ استاذ خیال چی دادی؟ Professor! Professor Fig! Lumos. Professor, where are you? This isn't good. او چیه؟ Where am I supposed to ایشق go? پیش میده که What's happening? The Hello. wisps of magic seem to be leading me somewhere. آه. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Lumos! گیسه هوای. Revelio! I suppose I'm on my own this time. خبر رو بگه خبر رو نگه. آه ورتي بس کنن یا بیدار دم که حرب بکنه تدیه. I'm going to have to fight my way out. حربی شغال اولی انتره نفسی رو این ما نگری. كسر ضغط مع الاستمرار على Q أثناء إلقاء بوتيكو Protego Protego واجب تمام تكرم عينك تو بلجي عدوتي لو Protego! بلا السوق دي صار ماك معناه يلا دي ياخذ متى قاعد السوق دي بسعر روناك ليه دخي خوش والله ايوه ما عجبهم والله السوق دي سعر روناك دخول ليه دخي تبيه لوك عمال خوش والله قاعد عجبهم. Protego! السوق دي بسعر Q وروناك اوتوماتيكيا دفتر ليه دخل. Lumos. تديا عبود عبودي صادمي عبودي لعبة هناك يا عبودي ها در. Derket. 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 Wow, çiye bu? Abudede. Bir de halkı da hem ki harbi bekliyor. Hem ne alemi hem ne gondere mektebi. Ova. Ova tibi gider. Yine hem ne gondere mektebi ve harbi direkt girdi. Naude. Dibe voy vaxa. O barxe و زیرلمیش به بکای بمره نابوده. ما بدی من نریستیه حالا. تقول شيء؟ There you ايوه are. شيء ساعة كده بيت انا مدري حربي نايلو. ده لعبة ماريو ما عرفت يشتري What ليش is شيء. this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere هذا basin. ليس من حوض هذه That is a Pensieve بنسف لرؤية for viewing الذكريات. memories. ها بنسف. نبي نعم حفظ كنا في حوضية بنسف لرؤية الذكريات دبي. أمشي تحرك عبود الوربة. Follow my lead. عبود نقول دار نوبي ولا ذكرى. ها بس كده سيخو تيجي معاه تبرني. ابو پیشتر کنم بی گولی و در چه کریه. امید در راکم بی. ابو بابا. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created. Maybe اما تبي مديرني مكتبنا. it will only be يجي impossible for one who عالم cannot see السحر traces دائما of ancient أظن. magic as I can. إيه Your بلندنا ability to see what مدري others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this Daddy path won't with shake it, powerful Daddy, yeah? secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, أنا خورو فيلم سير ذكر أنا هنا كوي مناليستي أنا أنا بخورو فيلم سير ذكر worthy of that knowledge فيلم خوشة and the responsibility فيلم خوشة that accompanies it. We've done all that we can. شو ذيك يا أبو؟ آه ذكريات بركر That's what you're seeing. The هذا glow البريق الذي that يحيط surrounded بهم them. أجل Yes, sir. سيدي. Astonishing. Can I see magic? Traces الصرصار of an القديم. ancient magic, to be precise. السحر الذي كانت مريم على يقين The دائم magic أنه that موجود Miriam had لكن لم تستطع Always believed existed, but could never. لم تستطيع Miriam, and perhaps قد George, مات من أجل السعي وراء died in معرفة pursuit of knowledge that has كانت been كامنة dormant منذ for عقود. centuries. And you, it seems, أبو تديه are the key to understanding why. الفيلم We were all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. آه But sir, بيتشوف فصل you دخل معك shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be تستدعي bygones. مدة وقول عم شعر معك Sir, they have the key to the vault. سيد Choose your next آخر words كلمات تالية wisely. بحكم I only meant that the instructions to Vault 12 were quite سكت بكريت clear. فيرونبي Sir, أنا أكد I أن must لدي insist. تعليمات بأن I أمنح was to إذن grant دخول access لمن only to one with بحوزته the key, مفتاح وأنت and you لم didn't يكن have كشت I have no patience for traitors. آه حرب بلشي أم حرب قبكة Where were we? I'm not giving you anything. يا ولد كحرب Well, perhaps your young friend here will be more helpful. نعم شو يبلو؟ Horsê wir derket. Ew maye. Ha, evo da ne xirasa dike. Ew maye. No. Ew we xirasa dike zor. I know a way out. Professor! Ama. Üf. برو بس فخور كده كده جول يا هو معناته وده نحي حراسة هذيك هذه سحر شغلي روبي معناه كي منطقة حماية هذه شو من اوفي I've never دركت seen so powerful a goblin. بجانبي. تزني نا از شو Wholly unaffected by my magic. تو Where are we? شیر بره در بره It can't be. It seems those who set up the يبدو أن هناك pensieve, الذين أعدوا من السيف وثلاثة والطريقة إلى كلاهما أراد لشخص wanted يتمتع someone with your بقدرته ability. أن ينتهي به المطاف هنا. to end up here. دبي إي شيء كريا حسبي تا كريا دبي. We have a sorting ceremony to get to. أم كان السيف دبي. أم نكو أم كار مكتبي ما هنا حتى نكو أم ناشنا مكتبي. خلاص بنقول موجي كذا بي حبوكي كده أم ناشنا مكتبي. دبي عبد. نكو أم كار. آه. أوه هو مكتب دبي. ده مكتبي بقى. أو مكتبي ما يا مكتبي. ايه سكت اقول اخش تنام مكتبي. هوجورتس تراث هوجورتس. مكتبي بقى شغل. مكتبي معروف معقول. بروت كي. ابو شو بقول شو؟ او ندس بيبي. هذه ابو بداية اللعبة معناتها بلا ابو مقدمة لعبة ب حلقيتي امي در بكي هارن بصورينن مكتبة چه به ام كان كو صفيما نوايا اره. ام كان زوم صفيما كوني در ما كوي كبر كبزي. كابر ده ام كي زونو به ام كي تعويضاتو بعلم من حزوي شماي حتى اوفر بس حلقيتي امي تمام بكن ما روبن لايك واشتراك بمك نوايا عبودي يلا سلامات باي باي.